Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Nanipodan ti Ginggined. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda agnanaed a higante iti maysa a lugar. Narungsot ken managimbubukod. Pagbutbutngan dagiti tattao. Ined ti nagan ti higante. Iti maysa nga aldaw, ket Dakayo a tattao, ipaayyo amin kaniak dagiti kasapulak. Ti asinoman a saan nga agtungpal, dakes ti mapasamak kenkuana. Naawatandak kadi? Wen, higante! Naawatanmi! Nasayaat! Rumbeng laeng nga agtungpalkayo iti amin a kayatko. Siak ti pagrukbabanyo iti daytoy a lugar, ket awanen sabali pay. Higante Ined, pumanawkamin ditoy taengmo a kabambantayan. Nasken a makasublikamin kadagiti babbalaymi. Ala, pumanawkayon, ket diyo liplipatan ti imbagak kadakayo. Ikkandak iti adu a taraon tapno awan ti dakes a mapasamak kadakayo. Nagdakes ni Ined nga higante, asawak nga Allo. Awan ti maaramidantayo. Awan met ti baeltayo kenkuana. Datayo ti nagrigat a nagmula kadagiti nateng ken dadduma pay a prutas. Ngem alaen laeng ni Higante Ined. Saan a bale, asawak a Maay. Mapan ken ni Higante Ined ti dadduma a taraon, mabati met kadata ti dadduma. Imbes koma a kukuatayo amin dagiti maan-anitayo a taraon, gapu ta datayo ti nagrigat a nagmula. Maawatanka. Ngem no saantayo met nga agtungpal ken ni Higante Ined, dakestayo. Kakalugaran, ditoy a paset ti pangikabilantayo iti taraon ni Higante Ined. Wen, Ama Balano. Allo, ania kadi ti pampanunotem? Itay pay a saanka a matagtagaray. Ama Balano. Ibagam kaniak no ania dayta a pagparparikutam. Bassit la a taraon ti nabati kadatayo a mannalon. Husto ti naibaga kaniak ti asawak. Ha? Ania dayta? Datayo ti agrigrigat nga agmulmula, ngem ni Higante Ined ti agnumnumar. Napanunotko metten dayta. Ngem awan ti maaramidantayo a tattao. Nabileg ken napigsa ni Higante Ined. Ama. Agtungpaltayo lattan iti pagayatanna. Pakanentayo ni Higante Ined. Higante Ined, adtoyen dagiti taraonmo. Mangankan. Nagadu a taraon ti impaayyo kaniak ita. Ngem adda pay kurangna. Ania dayta a kurang, Higante Ined? Ikkandak iti sibibiag a dingwen. Baka, nuang, kalding, ken dadduma pay. Basta ayup a mabalinko a kanen. Ammok nga adu ti tarakenyo, isu nga ipaayandak pay. Higante Ined, no itedmi kenka dagiti tarakenmi nga ayup, awanen ti aramatenmi nga agtalon wenno agmula iti nateng. Parikutyon dayta, tattao. Saan nga umdas kaniak dagiti prutas ken nateng. Kayatko met dagiti dingwen a tarakenyo. Agpakpakaasikami kenka, Higante Ined. Ipaaymi amin kenka dagiti kayatmo a prutas ken nateng. Apo Higante. Basta dimon iraman pay dagiti tarakenmi nga ayup. Agreklamokayo gayam. Ah! Nagdayeg ti daga gapu iti napigsa a panangibaddekmo iti sakam iti daga. Kurang pay dayta nga inaramidko no dikayo agtungpal iti kayatko. Aglagtoak agingga a madayyeg ti daga. Saan! Dimo aramiden dayta, Higante Ined. Marba amin dagiti pagtaenganmi no aglagtoka. Sige, agtungpalkami lattan iti pagayatam. Nasayaat! Agbutengkayo met la gayam. Ala, agtignaykayon ket agsublikayon kadagiti babbalayyo. Ket yumayyonto dagiti kiddawko nga ay-ayo. Adtoyen dagiti tarakenko a manok, Kabsat Balano. Agkedked man ti riknak, ngem awan ti maaramidak. Gapu ta pagayatan daytoy ni Higante Ined. Kabsat Sannipan, awanen ti maaramidantayo no di ti agtungpal iti pagayatan ni Higante Ined. Adtoy metten dagiti tarakenko a pato, Ama Balano. Awanen ti nabati kaniak. Ay, agpapadatayo. Dagiti dua a baka, ipaayko metten a taraon ni Higante Ined. Bassiten dagiti nabati a taraontayo a tattao gapu iti kinadakes ni Higante Ined. Nabayagen a panawen nga it-itedtayo dagiti kayatna a taraon. Ngem ita, in-inuten a mapukpukaw, ultimo dagiti dingwen. Kabsat Sannipan. Inton maibus manen ni Higante Ined dagiti ipaaytayo a taraon kenkuana, agkiddawto manen. Ket no saantayo nga agtungpal, dangrannatayo. Wen, Ibay. Madayyeg ti daga no ibaddekna iti napigsa dagiti sakana iti daga. Uray la agrengngat ti daga gapu iti pannakadayyegna. Rabiin, asawak nga Allo. Ania kadi ti pampanunotem? Awanen dagiti taraken a baka ken kalding. Innala amin ti higante. Asawak nga Allo. Pampanunotek no ania ti rumbeng nga aramidentayo tapno maparmeken daydiay a higante. Ha? Imposible dayta a pampanunotem, asawak nga Allo. Saantayo a basta maparmek ni Higante Ined gapu iti kinadakesna. Saan la a dayta. Napigsa pay. Isu ngarud nga agpampanunotak no ania ti rumbeng nga aramidentayo tapno agsardengen ti madi nga ar-aramidenna kadatayo. Asawak nga Allo. Panagkunak, adda maaramidantayo. No saantayo pay nga agtignay, amangan no datayonton a tattao ti pagbalinenna a taraonna. Ania? Diak ipalubos a mapasamak dayta. Isu a kasaritak a naimbag dagiti lumugar. Agtitinnulongtayo iti panggepko nga aramiden. Nabsogak. Nagadu ti intedda a taraonko. Isu nga agpapasak a mangan. No kastoy a nabsogak, kayatko ti maturog iti napaut. Wah! Umapayen ti tuglepko. Makaturturogak a talagan. Isu nga iturogko pay. Kakalugaran, narnekan iti turog ti higante. Sambutentayo ti agkali iti nauneg nga abut a pangipalab-ogantayo iti dakes a higante. Iti mismo a sakaananna ti pagkaliantayo iti abut. Apaman a makariing ket iyaddangna dagiti sakana, Apag-isunto metten a mayabut. Agtrabahotayo amin, babbai man wenno lallaki. Tumulong nga agkali iti abut. Sigurado a napaut ti turog ti higante gapu ta nabsog. Bigat, aldaw ken rabii ti panagkalitayo iti nalawa ken nauneg nga abut. Saantayo nga agsardeng agingga a nakaturog ti higante tapno nauneg ti makalitayo nga abut. Nasayaat no kasta, kakalugaran. Ala, rugiantayo ngaruden ti agkali. Sapay la koma ta agballigitayo iti daytoy a napanunotko. Asawak nga Allo, adtoy ti danum. Uminumka pay. Ammok a mawawkan. Agyamanak. Nagadutayo nga agkalkali iti nauneg nga abut. Sigurado nga adu ti magapuanantayo agingga a makariing ni Ined a higante. Wen, baket. Agraman dagiti ubbing, tumultulongda met nga agkali. Anusantayo daytoy nga ar-aramidentayo. Ta datayo met laeng ti agnumar iti kanito a maipisok iti nalawa ken nauneg nga abut ti higante. Saanton a makaruar pay. Mayat daytoy a napanunotmo, lakay. Wen, baket. Daytoyen ti kasayaatan a napanunotko tapno agsardengen ti kinadakes ni Higante Ined. No mabannogkayo, agsardengkayo pay, kakalugaran. Uray nabannogkami, pilitanmi ti agkali. Ay, wen! Masapul a nauneg ti makali. Hello. Nadanontayon ti rabii nga agkalkali. Makitakon ti nagapuanantayo. Nagaramidkami metten iti agdan a pagulian no naunegen ti abut. Nasayaat no kasta, Ama Balano. No kas pangarigan ta makalawas a saan nga agriing ti higante, patiek a naunegen ti nakalitayo. Wen, Allo. Aramidentayo ti amin a pamuspusan tapno mapalab-ogan ti higante, ket saanton a makaaramid pay iti dakes kontra kadatayo a tattao. Wen, Ama Balano. Kabsat Balano, aginanaka pay. Ammok a nabannogkan a nagaramid iti nangato nga agdan. Naunegen ti abut a makalkali. Dinak pakadanagan, Kabsat Satnipan. Kabaelan pay ti bagik ti agtrabaho. Ti napateg ita, ket maaramidtayo ti rumbeng agingga a saan pay a nagriing ti higante. Ituloytayo ti agkali iti nauneg nga abut. Kakalugaran, nagtitinnulongkami a nagluto iti taraon. Mangantayo pay, tapno napigsatayo nga agkali iti abut. Ay, wen, kabsat! Agyamankami! Umuna nga dagiti dadduma. Kabsat Balano, umaykan. Nakadasaren dagiti taraon. Mangantayo pay, tapno napigsatayo nga agtrabaho. Agur-urok pay laeng ti higante, kakalugaran. Makalawasen nga agkalkalitayo. Ket naunegen ti nakalitayo. Sigurado a saan a basta makauli ti higante iti kanito a maipisok iti daytoy nga abut. Hustoka, Allo. Uray pay aglagto ti higante, saan a basta makaruk-at gapu iti kinauneg ti abut. Ania ngaruden ti aramidentayo ita, Allo? Urayentayo laengen a makariing ti higante. Sapay la koma ta agballigitayo iti daytoy a panggeptayo. Allo. Sapay la koma. Agsublitayon kadagiti babbalaytayo. Aginana ken maturogtayo. Nabannogtayo amin a nagkali iti nauneg nga abut. Urayentayo laengen no ania ti mapasamak. Kunak man no aginanaka, lakay. Saanak a makaidna. No saan a balligi ti inaramidtayo a palabog, sigurado nga agpungtot ti higante ket patayennatayo amin. Lakay. Nasken nga agsaganatayo iti posible a mapasamak. Tallon a daras nga intarayantayo ti higante, ngem saantayo a nagballigi gapu ta masarakannatayo latta. Isu a napanunotko nga ipalab-og laengen iti nauneg nga abut. Allo. Saanak nga aginana agingga a Madaydayag ti daga, asawak nga Allo. Nagpigsa ti pannakadayagna. Amangan no marebban ti balayta. Ania ti kayat a sawen daytoy a panagdayyeg ti daga? Naipisok ngatan iti nauneg nga abut ti higante. Allo! Nagballigitayo! Naipisokan iti nauneg nga abut ti higante! Wen nga agpayso, Ama Balano. Awanankayo iti bain. Ania daytoy nga inaramidyo kaniak? Nagkalikayo iti nauneg nga abut iti sapaanak. Kanibusanamon, higante! Uray ania ti ar-aramidem, agtalinaedkan iti agnanayon dita nauneg nga abut. Saan! Asiandak! Diak kayat ti matay ditoy uneg ti abut. Ita, agpakaasikan, Higante Ined. Naasianka kadi kadakami idi? Impakanmi amin kenka dagiti taraon ken dinguenmi. Imbes koma a dakami laeng ti agnumar, ta dakami ti nagrigrigat. Dakeska a higante. Isu nga agtalinaedkan iti dayta nga abut. Liman nga aldaw nga adda iti uneg ti abut ni Ined nga higante. Saan a makaruar. Urayenna laengen ti ipupusayna iti nauneg nga abut. Hustoka, Kabsat Satnipan. Agyamantayo ken ni Allo, ta isu ti nakapanunot iti daytoy. Awan ti rumbeng a pagyamananyo kaniak, kakalugaran. Agpapadatayo a nangparmek iti higante. Ay, ne, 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 madayeg man ti daga. Madayeg man ti daga. Nalabit nga aglagto-lagto manen ni Ined a higante iti nauneg nga abut. Kayatna ti makaruk-at. Urayenna laengen ti ipupusayna iti nauneg nga abut. Naipupok ngarud ti higante iti nauneg nga abut. Tunggal aglagto ti higante, madayyeg ti daga. Idi agangay, inawaganen dagiti tattao a ginggined no makariknada iti panagdayyeg ti daga a naadaw iti nagan ni Ined a higante. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.